Pinruang mako sibara' partete, jari pori-pori memammi batenu. Apa ri boko, redenga, rai. Teako pa'biangi tuli baroe naung. Tena naung tere. Tassuli'ba' mana tena mana baroe, patumpuangi anrinni. Kenapa suli'ba' ba'le tena baroe? Tena, kasaya ite wangere-ero kanguna. Ini mae santai kabelum mata kalau kami pasang tak itu ya. Nakana jalan tanina bella mana masih majama. Itayang mange ke bawah karena baru balik. Jalan tani, deh. Mai mari ke dolo. Ini rapi tawari kau dia, masa setengah mati mati rapi ini. Mana tu dibudi narate pintu aja naik ya. Ini basri. Tiro mau. Langi mau tadi mai. Langi mama kau. Mingka nu kamma tojeng. Ka biasa tassikali tonji sibara' tappartete nanne kapinruang. Assuro tau ri pesanne punna nipa'neja nanrini. Joro pale. Assu'bungi. Assu'bungi. Dari tangke kayua? Ya, rumanu mua. Ya, ini jawaran. Kabakke nai. Rassako bali-bali ke anak-anak. Ini siapa nggak gue memang bali jama. Wih. Takana jadi dulu kapan utama kau? Nakata saya aja belum, belum aja nari nako kayak ini. Sai tallu. Tallu. Kau tena untuk maaf. Mungkin ini jatuh main panjeki le manna lompo tu jadi kalau mangana tu man tambah le main ini mas tak ada nulang. Oh, yang kita ruku. Ya jadi tak boleh. Naik kan itu kayak ruku pulang lompo. Lala moro mae kakkalurang, temo tane mae, palangkami tane mae rolo. Teami tau pareki anu, teami nipalukkuki naung. Hanya jauh tere lompo, boy. Bagaimana dia? Nia' la'bu-la'bu aringang tiri ta'ba. Dimanji? Nia' ringang. Ta'gallanna? Iya, rate, anu, rate. Pata'gallang ba'le jai mintu. Panyanganuang nai', tassere' kamma barang nikana, anu, tassere'. Nenne kodi, tadi nasappa sakina, pole gomma. Iya. Nibale anjo rapi pokokna na nipatanjeng, nipatanjeng anta'le mae, anu. Iyo. Benang kayu. Hah? Benang kayu. Se're. Apa dan ronde mae? Kau tola na allemi kanu naik mo ri sanggi kammang, kunne na kullalang ta'le mae. Rate tete. Rate tu ya. Lari anta'le mae. Anna, anjo tu namate lemmiri. Ai. Mana tena mae. Mana punna mayo kintu dalletta pai. Apa na tena nakuraya kamana kammaji. Apa nambela pela dete. Gunung Karuemmo. Apa? Ah, kelalamu, na bara'. Ini kau memang kan? Bara' leame ya. Ada itu jentu kocik samelang. Kali bonteng naung di. Nate naung anjo? Lantangan. Inene' riolo bete lagi. Pa'boyangki jama-jamammo sampe makommang. Pagau. Oh iya. Ya, panai ri pangallakkanna. Ya. Nampa nupanaung renganna seng nai' rengang rai dudu. Kalau se'rea Ya. Nampa nai' konjokeng beso', nia'mo na beso' naung, nia'na beso' nai', nia' tallua. Kamma anjo ro'na nai' ro, nampa naung kamma anjo, nampa nai' dengengang. Anrai, ratanga. Tujunna nai' ka? Tujunna nai' injo rambusia. Barang nengka tu ri bale magang, pore nai' antu joi. Lamala mallakko niangkakangko bale mae. Iya.